Ismael. Nôl i Hilbertson i wynebio Ismael. Troi un ffordd a'r llall. Cael y croesiad i mewn tuag at y post yn bella. Fel yn cael ei chwirio tuag at Callum Bradley efo'r ergyd a gwaith da gan George Ratcliffe yn y gôl. Probl. Marshall yn pwyntio fel ni lle mae angen y bel na. Mae'n cyrraedd Marshall. Di'r ansawdd gan efo i bigyn un allan ydy mai. O, mae'r bediad o didog o beniad Rory Holden gan Joel Torrance. Mae hwnna yn arbediad ragorol. Jenkins. Cam i mewn ar draws y cae. Yr ymdrech o bell! Ac arbediad godidog gan Rhyl yn rhwystro Bradley Gibbons rhag rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Oes na gyfla. Chwarae parhau.